Yan guys, naglalaro ang dalawang magkapatid na pusa. Yan. Yung gabi. Naguli, bulit yung gabi. Ha? Ikaw, ganito lang. Bulit yung gabi. Eh, pusa yung ano. Yung gabi. Nag-aaway sila. Nagalaro pero awayan na yan. Fiona. Fiona. Yan si Fiona. Ito naman si Lolo. Yung maliit. Oh. Oh. Ay, ano? Ay, mutain yan, uy. Mutain. Ba't mo isali yan? Yan naman. Ito naman si Balbon. Yan, pinakamaliit. Ito si Fiona, malaki. Si Lulu. Piolo. Si... Ayan o, si Piolo. Yan.